Quand tu dis en love majeur, t'as voulu faire bouger quoi? Sur le nouveau, tout nouveau? Oui. Moi, c'est important pour moi quand je fais de la musique que ça fasse bouger quelque chose dans le cœur de la personne qui m'écoute. Je pense que les gens qui m'ont écouté cet album-là vont ressentir c'est quoi être en amour, c'est quoi de l'amour. C'est un album positif, c'est un album soleil, c'est un album qui est réconfortant. Donc, puis je le sais parce que c'est dans cette atmosphère-là que j'étais. La musique parle, la musique a son propre langage, puis il est international, il n'y a pas de frontières. C'est ça qui est beau de la musique. C'est l'émotion pure. L'émotion pure. Je suis au service de l'émotion, je suis au service du public aussi. J'ai envie que chaque chanson ait sa raison d'être, que je fais pas un refrain pour faire un refrain, puis je dis pas quelque chose juste parce que ça rime. Je suis là pour vraiment faire un voyage émotif aux gens qui l'écoutent, puis c'est ça le but de chaque chanson. France, t'as conservé une petite saveur jazz. Il y a une des chansons sur l'album, 1, 2, 3. Oui, 1, 2, 3, et voilà. Okay. C'est très difficile de faire du jazz en français. Ça peut avoir l'air tellement cucu. Il y a tellement quelque chose de fleur bleue dans le jazz. Que... On s'assume. Il faut s'assumer. Comme celle-là, j'ai mis sur un love majeur qui s'appelle 1, 2, 3, et voilà, et qui va comme suit. 1, 2, 3, et voilà, je pense encore à toi. Je peux pas fermer les yeux sur toi. Moi, le jazz que j'aime, c'est la chanson jazz. C'est parce que je pense que je suis romantique dans le fond et je vois la vie en bleu pâle. C'est pour ça que j'aime ça, cette musique-là. Tourne comme les violons, les valseurs. Tourne encore et encore. Tourne comme Cupidon autour des cœurs. France. Il y a un petit côté humour, avec beaucoup de sous-entendus. Oui, avec certains sous-entendus. Mais sur cet album-là, j'ai une chanson où est-ce que je décris mon chum. C'est un peu drôle, la façon que j'en parle. À un moment donné, je dis « Tu es mon fantasme, t'es plus fort de la classe, un calendrier de pompiers, puis t'es juillet à l'année. Tu es mon hotmail, tu es mon fairy tale, le bon numéro de loterie. Toi, je suis gagnant ta vie. » Puis là, je rentre dans le refrain, mais à un moment donné, je dis même « T'es de la musique de jazz, t'es un pot d'agendas. » C'est que quand tu commences à sortir avec un gars, t'as l'impression que là, t'as le jackpot. Moi, mon chum, c'est un grand mec, c'est un bâton grissol. Mais moi, je le vois comme un mannequin qui court sur la plage, le cheveu au vent, tu comprends? Le filtre rose de l'amour.